Bona nit i benvinguts a aquest programa especial d'eleccions municipals. Una programació on cada nit intentem conèixer una mica més els candidats de Cardedeu de cara a les properes eleccions municipals del 26 de maig. Ell és nascut a Cardedeu fa 37 anys, és programador informàtic i militant de Podemos des de la seva fundació. Es distingeix per una forta implicació en la vida i lluita cultural i social de Cardedeu. Després d'una etapa com a responsable de participació de Podem Catalunya en el període entre 2016 i 2017, actualment exerceix com a tècnic de municipalisme de la formació morada. Després d'una votació de primàries, Quique Fuentes assenta acords amb Catalunya en Comú per presentar una proposta conjunta com en Comú Podem Cardedeu una llista que també incorpora antics membres d'Iniciativa per Cardedeu. Amb aquesta nova proposta, i per primer cop en unes eleccions municipals, anem a conèixer la proposta d'En Comú Podem. Aquesta nit rebrem el nostre plató en Quique Fuentes. Ah, bona nit, Quique Fuentes, i benvingut al plató de televisió de Cardedeu per primera vegada, que us presenteu unes eleccions. Benvingut a aquesta nit. Buenas noches, muchas gracias por invitarme. Ah, bé, explica'ns una miqueta, perquè a la teva mateixa biografia, que està pensada a internet, exposes que fins a l'aparició de, de Podemos no t'havies ni tan sols interessat mai per la política i passem d'algú que no ha mostrat mai interès per la política a un candidat a eleccions municipals de, de Cardedeu. Què va, què va ser el que et va fer bueno, decidir a fer el salt? Mi, el moviment que hizo que jo diera el pas a pensar políticament, eh, normalitzar-me políticament, fou el 15M. El 15M, pues, a part de, de, de ser una expressió democràtica e impressionant a, a nivell nivel espanyol, pues me enseñó una cosa básica que es que si no haces política te la hacen. Y normalmente suelen hacer política los poderosos y los poderosos no miran para, para las clases trabajadoras. Y entonces esto me hizo dar el paso y apuntarme en Podemos. Un, 15, un 15M que de fet va ser una mica la, la llavor a partir de la qual va néixer Podemos, no? Sí. La teva feina, per això estàs directament vinculat amb el partit. Explica'ns una mica en què consisteix aquest vincle que tens a la teva feina diària. Eh? Sí, bueno, yo actualmente trabajo como técnico de municipalismo en Podemos catalunya que básicamente es la creación de candidaturas para las municipales a nivel de, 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 de Cataluña. Que esta feina va arriba de Express, dale teo interés para la política, ¿o tú ya estabas? ¿Qué, qué, ¿Qué va arriba de No, no, llegó después, llegó después. Esto fue a partir de que yo me empecé a vincular con el partido, eh, surgió la oportunidad de trabajar para el partido para hacerlo crecer, porque piensa que somos un partido, eh, mi partido es un partido joven eh, que tiene eh, cinco años sin acabamos de cumplir ahora en febrero creo que es, entonces es un partido que tiene una estructura muy débil, entonces básicamente hemos tenido que hacer la militancia. eh, ser si de posible parte del equipo de trabajo para poder tirar el partido hacia delante. A mí me han tocado varias facetas. Ahora estoy trabajando como esto. Antiguamente he sido responsable de participació participación de Podemos-Catalunya. O sigui, estàs directament i plenament vinculat amb, el, amb sí. Podemos. Uh, havíem parlat amb tu en alguna ocasió pel que fa a eleccions generals, a eleccions autonòmiques, però Foms-Messus decidiu apostar per una coalició entre Podem-Catalunya i Catalunya en, en Comú uh, i presentar aquesta candidatura conjunta. Explica'ns una miqueta com ha anat aquest procés fins a formar aquesta candidatura. Bueno, es básicamente es una unión natural, ¿no? Porque hemos ido trabajando en todos los ámbitos, hemos trabajado en una coalición estatal para como podemos que próxima a las elecciones, luego hemos sido trabajando en una coalición para el Parlament que era Cataluña en como podemos y quedaba el otro el otro nivel que era el municipal y en Cardeu hemos eh, dialogado entre nosotros y hemos visto que era posible pactar una candidatura a través de, de programa electoral y a través de, de las personas que, lo, que, que, que comprometemos los dos partidos entonces era una unión natural en Cardedeu. Hi ha hagut per això unas primarias? Bueno, ha habido dos primarias. És o sea, es una coalición de dos partidos, entonces ha habido unas primarias de Podemos-Cardedeu en las que yo se he salido elegido y unas, unas primarias de eh, Cataluña en Comú-Cardedeu que ha sido elegido la compañera Núria como cabeza de lista. Y luego simplemente los hemos sentado y hemos visto cómo hacer, acabar hacer la lista y he sido elegido, elegido yo. He fotut una proposta, però, que inclou també anteriors regidors del que havia estat iniciativa sí. a Cardedeu, com la Neus Casajoana o en Jordi Maiol, gent que també havia intentat formar les darreres eleccions municipals entesa per Cardedeu, un projecte que al final no va sortir. Han trobat aquestes persones aquí d'alguna manera un vincle? Sí, porque el, el proyecto de que pasó en 2015, no se sé pudo acabar de desarrollar, pero era un proyecto muy interesante. Pero ahora apareció un actor nuevo que somos nosotros, que es el Círculo de Podemos Cardedeu, que eh, se ha complementado muy bien con todo el proyecto que ya estaba desarrollado y con la gente que, que se quedó con las ganas de, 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 influir en política municipal. Entonces, hemos podido desarrollar una candidatura a través de, de su experiencia y de, de las ganas que tenemos la gente de Podemos. ¿Cómo ha estat això d'aconseguir els 17 noms per la candidatura? Bueno, en política es difícil. En política siempre es difícil porque es, eh, en un, sobre todo en un pueblo, en un pueblo como en un pueblo, pues cuesta mucho que la gente se acabe eh, poniéndose, exp exponiéndose. Pero hemos, no hemos tenido grandes problemas. Es la, la fortuna que hemos tenido es que mucha gente se nos ha ofrecido directamente a participar en lista, así que no hemos tenido incluso con la gente que tenemos de los dos partidos ya hemos, hemos cumplido. Y directamente, o sea, sigui, ¿heu aconseguit més gente que no estaba vinculada o ya tothom que... No, no, hemos conseguido gente que no estaba vinculada. I això com ho heu fet, perquè he muntat algun tipus de...? No, simplemente veíamos vi, los perfiles, los perfiles interesantes sociales de Cardedeu, de, del mundo de la cultura, del mundo del deporte, y hemos, hemos conseguido gente... bueno, una lista, en mi opinión, bastante potente. Una bona proposta, segons vosaltres, que anirem coneixent una una sí. miqueta més als, als propers dies. Eh... Uh... De cara a les properes eleccions municipals, aquest any tenim partits que fins ara no s'havien presentat mai, entre ells vosaltres, i això doncs, genera sempre una mica de, de curiositat i el que el, el que porta de manera natural és a veure amb aquests mateixos partits com han funcionat amb altres eleccions. Catalunya en Comú Podem va obtenir 756 vots a Cardedeu a les darreres eleccions autonòmiques i 1.636 vots a les darreres eleccions generals. I, de fet, el 2015 va ser el partit més votat a Cardedeu. Sí. Es diu ràpid, però és un partit que, tot i no tenir representació aquí, en altres eleccions ha tingut un pes molt important. Penses que a Cardeu teniu un perfil de votants que fins ara no tenen una representació municipal? Exactament. Hacemos ese análisis. Pensamos que hay una, una parte de la población de Cardeu que no se sienta representada con, la, con las estructuras políticas que ha ido hasta ahora. Y entonces venimos a ocupar ese espacio. Entonces, sí que partimos de que no tenemos representación y entonces no sabemos cuál es nuestro votante municipal pero sí que partimos de que hemos ganado unas elecciones generales en Cardeo, cosa que es muy complicado para un partido con un proyecto estatal. Eh, y luego hemos, eh, por ejemplo, ahora hemos quedado tercera fuerza en las últimas generales. Tenemos una buena representación en el, en el parlament a través de los votos que también se obtienen en Cardedú. Por lo tanto, queremos que hay una base de votantes allí importante donde, que se sentaría, más, se pues, sentaría representada con nosotros en el ayuntamiento. ¿On creus que han estat en aquests vots fins ara? De, si miréssim el ventall de, de partits bueno. municipals, Bueno, yo tengo la teoría personal que muchos de nuestros votantes han votado a la CUP y a Esquerra Republicana, pero estoy seguro que también han, han ido votando al PSC. Es que ha una varietat sí. bastant, bastant important, eh? Dir, amb, qui, que... amb qui us podríeu sentir més identificats? No, no es una cuestión de sentir identificados. Yo, yo, cuando... Me gusta hablar más de políticas que de siglas de partidos de, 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 de la oposición, o sea, de, mis, de, de los otros partidos, porque pueden a veces cosas que la CUP haga bien, puede ser cosas que el PSC haga bien, puede ser cosas que, el, que Esquerra haga bien. Evidentemente, nadie que vote a, en como Podem o Podemos va a votar acabar votando al PP. Es decir, todos son opuestos. Pero sí que podemos, eh, tenemos una variante porque atraemos a mucho tipo de votante. Això creus que podria esdevenir, en que en un moment donat teniu moltes possibilitats de, de pacte? Hi ha algun partit amb el que vegis molt clarament que no tindria problema pactar, o algun, per la contra, que diguis clarament aquí ni en broma? Hombre, es muy difícil que nosotros pactemos con el PP con, o con Ciudadanos. Es muy, muy difícil. Eh, los demás partidos habría, habría que hablarlo, habría que hablar de programa. Lo, que, lo que, nosotros, eh, que nosotros queremos ser es la izquierda útil queremos ser la esquerda útil, no queremos ser una esquerda simplemente de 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 y no hacer nada, sino nosotros queremos gobernar y queremos gobernar para para mejorar la vida de la gente. Tinguenes d'entrar d'entrar en matèria de programa, perquè precisament al no existir uns antecedents municipals, doncs, eh, hi ha una mica de desconeixença sobre per on anirà el vostre programa, que hores ara encara no no el tenim, però avans sí que m'agradaria fer un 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 petit repàs al que han estat aquests quatre anys de, de mandat pel que fa a la política municipal i així conèixer una miqueta quin és el posicionament d'en Comú Podem respecte a situacions i política actual que ja s'està donant i que en un moment donat, si entreu a l'Ajuntament, us, us el trobaríeu i hauria de gestionar d'alguna mm. manera. Uh, si et sembla, t'aniré plantejant diferents temes d'actualitat política municipal i a veure si ens pots fer una miqueta de, de valoració de com s'han fet les coses fins ara i de com us posicionaria o referent a aquests temes en cas que entréssiu a l'Ajuntament, d'acord? En primer lloc, regulació sobre habitatges i pisos buits. Bueno, esto es básico. Es decir, aparte, es uno de nuestros pilares del programa electoral. Es decir, hay un problema en Cardedeu de deuda y vivienda, los precios de alquiler están subiendo y hay muchas viviendas vacías. No, ahora mismo te lo tengo que decir de memoria porque no he traído apuntes, pero diría que hay unos 300 o 400 viviendas vacías en Cardedeu, según un estudio que hizo el propio ayuntamiento. Y eso es un problema porque la gente joven no puede irse de, de, de casa. Y luego estamos pagando alquileres de 600, 700 euros en Cardedeu. Entonces hay que, hay que acabar con, con esto. Una de las propuestas que hacemos es, eh, es que cualquier construcción nueva, el 30%... sea de vivienda social. Esto es una cosa que puede parecer muy revolucionaria, pero es una cosa que ya se está aplicando en Barcelona. Es decir, una aplicación real. Entonces, para nosotros es muy importante el tema de la vivienda. Construcción nova, que no es construcció de organizadais del Ajuntament, disculpx, salva no, no. construcció costi, privada. Eso es como una una de alguna manera es pot imposar això a nivell Bueno, es que básicamente ya se hace. Se ya se impone, o sea, en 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 Barcelona ya lo hace el de Colau. Por lo tanto, no es una experiencia que, digamos, que sea súper revolucionaria, sino que es una cosa que un ayuntamiento tan importante como el de Barcelona lo hace. Por lo tanto, el de Cárdenas no tendría que tener ningún problema para poder hacerlo. Ya podría coartar a los inversores privados a fin que construyan nuevas mm, viviendas? Precisamente después, después, de, después de la aplicación en, en, el, en el ayuntamiento de, Bar de Barcelona de esta, de esta ley, lo que ha hecho es que las, viviendas, las licencias de por obra para vivienda nueva se, han, se, han, se han, han subido. Es decir, los inversores siguen viendo, porque no estamos hablando de quitarles el piso. estamos hablando de que esos 30% de, esas, de, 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 esa, de, esa a ser para vivienda social. Entonces marcaríamos un precio de alquiler regulado para la gente joven o la gente que no puede adquirir una vivienda en Cardedeu. Però llavors, a l'inversor, per entendre jo, eh? una mica sí. com, com funciona aquesta mesura, que la, que la desconeixia totalment. Ah, jo soc un inversor privat, decideixo fer una construcció aquí a Cardedeu, hi ha 20 pisos. D'alguna manera, aquesta mesura el que m'obligaria és que part, el 30% dels pisos que jo poso, eh, faig allà, eh, han de ser per vivenda social. Sí. Això, aquesta diferència econòmica, perquè hi ha una diferència econòmica quan passes una vivenda social, a mi qui la, qui no, me no. retorna? És una, és, és dir, tu quieres, no Tu retorn. quieres construir porque te, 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 un negocio en Cardedeu. Uh -huh. Entonces, que garantizar que haya vivienda en Cardedeu. No, Llavors, és que l'Ajuntament se'n faci càrrec d'aquesta diferència, no, no. com a, com a inversor privat, sí, que sí. Sí que si construeixo Cardedeu... Mm, As, assumes, que, a, assumes que un coste de, de tener vivienda en Cardedeu, de poder construir pisos en Cardedeu, dar... Bueno, poner, poner a disposición del ayuntamiento, que el alquiler social lo recibiría el constructor o constructora, no lo recibiría el ayuntamiento, pero, pero el precio lo marcaría el ayuntamiento con una vivienda social. Uh -huh. Molt bé. Seguim amb un altre tema. El projecte de remodelació de la tèxtil RACER per convertir-ho en una fàbrica de cultura. Uh, si has estat, no sé si heu estat una mica al sí. imagino que sí, de la política municipal. Ha sigut un, un dels ossos, diguéssim, de, dels plens d'aquest mandat principalment perquè és un projecte bastant gros que ha tirat endavant el, el govern municipal eh, i des de l'oposició s'ha doncs, considerat que era una obra doncs, a vegades s'ha fet servir tota la paraula faraònica eh, i que necessitava una invasió molt gran i que potser necessitava una revisada. Quin seria el vostre posicionament referent bueno, projecte? Que, que necessita un centre cívic eh, és, és, eh, es indiscutible. El problema viene muchas veces de, de, de cómo ha hecho esta gestión este ayuntamiento actual. Eh, primero ha pasado totalmente de la oposición. O sea, no ha intentado hacer eh, debates constructivos con la oposición. Segundo, la oposición no ha sido una, una posición constructiva tampoco. Es decir, no, no es una cuestión de que unos buenos o malos, no, no, han hecho, no han hecho ninguno su trabajo. Y eso es importante que la gente lo, lo tenga en cuenta. La Textil Rase eh, tiene que ser un centro cívico eh, con una gestión mixta. Cuando digo mixta, tiene que ser una gestión entre los vecinos, entre un comité de los vecinos y el ayuntamiento. Porque tiene que sentirse todo el mundo a gusto allí. Tienen que tener todas las, de, todas las asociaciones culturales de Cardedeu un espacio para trabajar allí. No puede ser el chiringuito de unos o de otros. Tiene que ser propiedad de todo el pueblo de Cardedeu. El projecte el, el continuaríeu o el mantindríeu per això? O... Haríamos cambios. Hablaríamos con los vecinos y haríamos cambios. Canvis per reduir... Uh, per entendre els canvis, aquests, entenc que reduir pressupost... Cambiar el formato. Uh -huh. La, la, la importància és canviar el formato. Porque tal como está hecho, está pensado simplemente por un sector. Nosotros queremos que todo el mundo esté contento con esto. Que pen... O sea, que Anten, que has considerado que estás plantando un mes con Sí, y hay una serie de, de gente que no se siente representada con estas cosas. Entonces, vamos a intentar hacer un proyecto. Hacer... Hay mucho proyecto adelantado y hay que... lo que está adelantado no lo vamos a echar nunca atrás porque ya está hecho y sería tirar el dinero del, del contribuyente. Pero tenemos que acabar adaptándolo para que todo el mundo se sienta conforme con lo que hay ahí, sobre todo los vecinos que conviven con, con, con eso allí. que es muy importante para nosotros. Uh -huh. Anem a un altre tema. Municipalització dels serveis públics, com s'ha donat dins aquest mandat, com el servei de neteja, la gestió del GIM10 o l'any En eso estamos totalmente de acuerdo con la gestión que se ha hecho hasta ahora. La motivación de los servicios son básicos. Es decir, los servicios públicos tienen que ser públicos. No pueden, estar, no, se pueden, no pueden sacar provecho una empresa privada. Tienen que estar gestionados desde el ayuntamiento o desde una empresa pública. Continuaria o ampliaria, o potser... per a... Iríamos, ejemplo, a la gestión de l'aigua pública. Uh -huh. Que tardaríamos unos cuantos años porque como, como está diseñada actualmente, pero iríamos hacia, hacia ese escenario. Entendemos que la municipalización de los por supuesto, ya en un momento un estalvio económico por el ayuntamiento, que genera un mal de cap, por de alguna manera, Y més gros, no Y no solamente, no solamente en términos de beneficio económico, sino eh, en las condiciones de trabajo de los, de los, de los empleados públicos, del de de empleo público. Es decir, no es lo mismo que te contrate un ayuntamiento, que te contrate una entidad pública, que te contrate una empresa privada. Es decir, los sueldos no son los mismos, las condiciones no son las mismas. Es decir, nosotros tenemos que generar empleo de calidad, porque no puede ser que si luego el servicio que da a la ciudadanía lo da un, lo da un empleado que, traba, que cobra 900 euros, eso es una vergüenza. Entonces, el, el, servicio público tiene que tener un, el servicio público tiene que tener unos buenos empleados y eso hay que pagarlo. Y hay que pagar un sueldo digno a, la, a los trabajadores del Ayuntamiento de Gardeo. que és l'avantatge de la municipalització, no sols com l'estalvi que suposa econòmicament per l'Ajuntament, eh, però vaja, potser llavors, si aquests sous són més elevats, potser l'estalvi no és tant. Però el servei serà millor. Uh -huh. Entonces el ciudadano y la ciudadana tendrá, tendrá mejor servicio, lo, lo agradecerá. Molt bé. Uh, volia afrontar també per al que suposa l'ocupació d'espais privats per acollir altres tipus d'activitats socials, com és el cas que succeeix actualment amb, amb l'Espora, que és un espai, suposo que ja coneixeu, que ha estat mm. ocupat d'alguna manera i que vol donar un servei a, a la ciutadania des de l'organització de la mobilització Ocupa. jo bueno, no estic a favor ni en contra del moviment Ocupa perquè puedo entender que el, el fin que tiene el el, el, casal o como espora, pues tiene, tiene un buen fin. Pero el problema es cuando ocupas vivienda de, de pequeños alrededores. Es decir, si es un gran alrededor de banco, no sé qué, ya el ayuntamiento tiene que favorecer espacios para que esta gente pueda hacer su... su, su fin social que tiene previsto hacer en, en espacios públicos, en edificios públicos. Por eso es tan importante lo de la, la textil no solamente enfocar a en identidades, sino también enfocar en los movimientos así en que todo el mundo pueda sentirse cómodo usando esta sala sin tener que hacer ocupar espacios que no, que no son suyos. Però entenc que la, la història de l'ocupació va... O la del projecte, en aquest sentit, va una mica més enllà, no tant pel fet de no tenir un espai, sinó també pel fet de que hi ha un espai buit que igual pertany a una entitat mm. privada i es tracta de donar-li un servei a aquest espai. Entenc que, el que, que eh, no esteu d'acord doncs, amb el que és el fet no, no de l'ocupació. No, no, no és una qüestió d'estar de d'acord de de o no d'acord, no, perquè en el moment d'ocupar té moltes més rames que, que, uh -huh. que ocupar per oferir uns serveis, però em que l'Ajuntament no ha de ser capaç de oferir solucions per a això. Perquè no s'ocupi. Perquè s'ocupi, no. Bueno, perquè aquesta gent pot fer el seu projecte en un, un social, de, en un, edificio edifici públic de Cardedeu. Uh és -huh. que no tengan que recurrir a, a ocupar un espai d'un banco o no sé què, sinó que el propi ajuntament... Ve, ve, veus el gest de l'ocupació com, diguéssim, eh, no com una defensa del moviment de l'ocupació, sinó com no tenim espai i ens posem... No, en clar, el... Es que el moviment d'ocupa és molt més gran que tot això. El moviment d'ocupa gent, per exemple, que no té casa, que no pot, que té fills, si no pots, això és el moviment ocupa. Això és es altra cosa. Uh -huh. Esto, el ayuntamiento tendría que ofrecer soluciones para, para poder hacer estas cosas en edificios públicos. Passant tema, si sembla, la tarificació social del preu de les llars d'infants. És una de les darreres mesures que s'han presentat sí. del, del govern i que en principi suposarà també una reducció de preu en alguns casos. Com ho valoreu? Bueno, lo vemos positivamente. No estamos de acuerdo con los criterios. se si han usado unos criterios que yo creo que cuando hablamos simplemente de renda eh, perdemos un poco la perspectiva de cómo es una familia o cómo es una unidad familiar en una casa. entonces solamente hablar de renda es muy complicado y, y en la tarificación social de, de guarderías en eh, Cardedeu se ha planteado eh, desde, de, desde el tema de la renda entonces hay que, hay que tomar una serie más de criterios hay que analizar mejor cómo está el tema porque ejemplo, una de las cosas que más me preocupa de esto es que es un tema tan importante que por ejemplo en la reunión que hicieron con, para explicar había más ponentes que, que, que ciudadanos de Cardedeu entonces ahí falla algo o, sea, o no se ha comunicado bien o, o, o no es suficientemente interesante para la ciudadanía. Entonces, tenemos que acabar de ver, eh, de cambiar los criterios, porque no, no me acaba de convencer el criterio solamente de usar la renta. O sea, hay, la renta, hay, hay mucho más, hay mucho más para valorar una situación familiar. ¿Qué conceptos? Que por, te por ejemplo, si tienes es familia monoparental, eh, cuántas unidades... Eh, unidad, eh, familia, gente vive en casa... Es decir, ahora mismo estamos encontrando familias donde... donde donde los hijos han vuelto a las casas de los padres y los padres están manteniendo la familia con una pensión. Es decir, no es lo mismo mantener una, pensión, una casa con, con 3.000 euros que con 1.000 euros, pero no es lo mismo si tienes 2.000 si euros y tienes siete personas viviendo allí porque no hay trabajo en, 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 en la familia. Entonces, es decir, valorar solamente por el dinero que, re, que entra en la, renta, en, en, la, en la casa es muy difícil manejar la, la realidad social de, de, de las familias. Bueno. Anem a passar de tema, Vaig fent una repassada, eh? Sí. No s'arre. res. Uh, unificació s'ha fet de totes les escoles, i en general, gestió del carril bici i creació de gàbies d'aparcament de bicicletes. Jo estic totalment a favor i estem totalment a favor de los carrils bici i de conseguir un cardeu que sigui amable per al peatón i per a la bici i al transport urbà modern que s'estan se posant ara. Però el problema volvemos al problema que hemos tenido con este ajuntament. S'han hecho las cosas sin preguntar. Ya no solamente a la oposición, sino también a los vecinos. Hemos encontrado carriles bici como el carril bici de la calle Ginás, que yo vivo allí y, y lo hemos encontrado que es que los vecinos no estaban de acuerdo, porque cierra un barrio. O sea, la gente del barrio eh, no estaba, la gente del barrio de Bellavista no estaba de acuerdo con, con ese carril bici. Entonces, en vez de buscar una solución para poner el carril bici y tener a los vecinos contentos, se puso carril bici sin preguntar. Y eso eso es un, un grave problema, porque lo que es que es que una buena idea, una una buena acción que es poner un carril bici, porque hacen falta, sobre todo interconectando intentando con colegios, lo conviertes en en un rechazo, simplemente por actuar sin preguntar a la gente que vive allí. Y eso eso es lo que tenemos que evitar. Uh, precisament ara fa referència al fet de consultar, i això em porta al següent tema del que t'anava a parlar, que és la participació ciutadana. Entenc que Podemos, des de les seves bases, és una de les coses, aquest uh, sistema una mica assembleari, molt semblat, de, per altra banda, el que es fa servir a la CUP, uh, és una de les coses que defenseu plenament. Creus que les gest... Les mobilitzacions, mobilitzacions o les... el posicionament que ha tingut el govern perquè fa la participació ciutadana ha sigut suficient Quines mesures podríeu proposar per tal d'augmentar o fer créixer aquesta participació ciutadana a la política diària? Això, rotundament, no ha sigut una, una, una política acertada des sí, de l'Ajuntament. S'han donat passos, s'han donat passos perquè s'han creat els pressupostos participatius, que estan molt bé, però s'han quedat curts. Sí, s'han quedat molt curts. Un dels grans problemes que tenim en Cardedeu és que hi ha una part de la ciutadania que no se sent identificada amb les nostres institucions. I això és es un, un gran problema. Entonces, pero nosotros desde Encomúpude de Cardedo proponemos la creación de, los, de, los, consejos de, de por ejemplo, los consejos de barrio, donde las decisiones de los barrios puedan ser consultadas al Consejo de los Barrios, pero es que no solo sean consultadas, sino que tomen decisiones vinculantes, que sean obligadas, de, obligado, de obligado cumplimiento para el ayuntamiento. Entonces, por ejemplo, hablamos antes de los carriles de bicis, cómo distribuirlos. La gente que conoce cómo, cómo se vive, cómo se mueve en un barrio es la gente del barrio. Si, yo, soy del, yo soy del centro. Me he creado los Estalvis, pero yo no conozco el día a día del, de, del pueblo seco, porque no soy de allí. Entonces, qué mejor gente que la gente del pueblo seco que pueda, que pueda inter intervenir políticamente en su día a día. Dónde colocar los containers, donde un montón de decisiones que parecen banales, pero son muy importantes para el día a día de las personas. Entonces, una de las propuestas que nosotros proponemos es la creación de consejos. Por ejemplo, el consejo, el consejo de la Yen Gran. Es muy importante. que la, eh, Tenemos una, una sociedad que cada vez tiende a tener más gente grande y menos gente pequeña. Es decir, vamos, queremos solamente un. un, eh, unas, un un Cardedeu que no, ten, que no tenga un respeto para su gente grande, que solo tenga unos sitios para poder estar, pero que simplemente los tengan ahí ocupados, o ellos mismos que puedan autoorganizarse montándose actividades a sus gustos. Entonces, estar con, eh, sería importante tener una participación general de, de todo el municipio de Cardedeu. Sovint aquesta participació ciutadana és com una, un plantejament que teòricament sona molt bé i seria mm. molt ideal, però o sigui, no tenim una societat acostumada a participar de manera tan activa i podem cometre el risc de tenir quatre persones que siguin les mateixes de sempre a cada barri i, a més a més, si parlem de propostes vinculants, que acabin sent els quatre mateixos de sempre els que decideixin què passa a cada Pero barri. Però esto se puede... Se puede lo, que, lo que tenemos que hacer es, es... hacer que la, que la participación sea atractiva. ¿Qué pasa? Que si te preguntan cualquier tontería, no, no, no atiendas, pero si te preguntan una cosa importante, la gente participa. Es decir, cuando las decisiones son importantes, la gente participa. Lo hemos visto en las elecciones, en las elecciones generales del 28. Es decir, unas elecciones trascendentales para el futuro del, del Estado y la gente, una, una participación histórica a nivel estatal y a nivel de card también entonces cuanto a las decisiones son importantes la gente participa cuando cuando tú haces una participación que no, que no es real que no les tomas en, en serio la gente deja de participar porque para perder el tiempo están en casa pero si tú a la gente le das participación real que, y poder de decisión están allí Entiendo que aquests consells de barri que parleo de alguna manera no sería tan para decisiones eh, diarias que pu acabarías ejecutando a la gente sino para decisiones importantes uh -huh. Parlem de pressupostos. Ha sigut també un dels ossos, sobretot els darrers mesos, perquè hi havia des de l'oposició molt aquesta consideració que ja estava tot fet i que no hi havia res. Yes. Esteu d'acord amb els pressupostos que s'han aprovat? Estamos de acuerdo con los pressupostos en líneas generales. Sí que hay partidas que cambiaríamos. O sea, yo yo més cambiaría, pondría más, más, eh, más pressupostos a nivel social, a nivel de vivienda. Es decir, a, por ejemplo, se han comprado varios pisos, yo no estoy de acuerdo con lo de comprar pisos porque es una solución está bien hacerlo pero es una solución que carga el, carga el dinero público en el momento porque haces una inversión pero lo, lo que estás lo que estás haciendo es un parche eh, muy pequeño si pudiese poner una redistribución al presupuesto y decir, mira yo hay otra de aquí yo pusiera aquí mira hay un hay un tema muy importante en encargado también que no se habla que no, por lo menos no sé cuánto me hacen las entrevistas no me preguntan no me preguntan no mucho que es el tema del día a día en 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 Cardedeu. Tenemos un serio problema en los barrios, sobre todo eh de aceras, de mala distribución eh, no no, de aceras, es decir, las aceras son pequeñas, las aceras eh están eh rotas, no pueden pasar la gente con los carritos de los bebés, no las sillas de rueda, gente con muletas, gente mayor que que tiene que con mucho cuidado por si no se sé cae. Hay que poner dinero ahí. Hay que poner dinero allí, porque a lo mejor no es tan vistoso como hacer una, un, la de la rase, poner dinero en la textilrase, rase, todas estas cosas, pero el día a día de la gente hay que mejorarlo así. Entonces, hay una serie de, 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 de cargos de, de, en el presupuesto que hay, que hay que redistribuir. Es decir, no hay que hacer una enmienda total a los presupuestos que ha todo el ayuntamiento, pero los dos grandes problemas que tiene este ayuntamiento, y creo que ya lo he dicho varias veces hoy, que es que no, no habla. no habla, es sí, ya no no con la gente que no estamos dentro de la de dentro de la de la oposición porque no tenemos representación, pero con la misma eh, con la con la misma oposición no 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 hay un clima de de entendimiento. Estos presupuestos tenían que haber sido aprobados por por no no por mayoría, sino por consenso y no no lo han conseguido básicamente porque no han hablado. Ya la sensación que que está también, todavía no está oposició, la oposición, y ya la sensación de que ha sigut com un... no es una inaccesible para así si decirlo. Nosotros hemos tenido una buena relación tanto con Esquerra Republicana como con la CUP, pero aún así, claro, hemos tenido una relación desde fuera del ayuntamiento. Nosotros no hemos vivido el día a día de la oposición, uh -huh. pero sí que es verdad que hemos detectado que hay una falta de entendimiento y una falta de unos y otros, ¿eh? una falta de una crítica desmembrada, porque lo hemos visto en la textil rase diciendo cosas que no eran ciertas. al de y lo hemos visto desde el ayuntamiento que no han escuchado ciertas propuestas que eran cosas que no, no, no eran ciertas como quien no. Bueno, han hecho la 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 plataforma de Textiles Reset donde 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 han dicho en en redes sociales cosas que yo, que no, no yo no acababa de entender porque no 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 eran ciertas del todo. O part por la oposición. Sí, claramente. no, por parte de la oposición o por parte de de del del de, de entorno de la oposición. Es sí, porque hay cosas que discutir políticamente con el ayuntamiento, pero la textil rasa hay cosas que no se han dicho verdad. Es decir, cuando se, se, se llegó a decir de que la Generalitat no iba a aprobar la obra y sí que la aprobó. Es decir, entonces, estas, estas cosas, es decir, no hace falta recurrir a, a decir una cosa que no es verdad. Ya te digo que no ha sido directamente la oposición, sino el entorno de la oposición. Potser amb la intenció de generar opinió pública. Creo. Sí, sí, sí. Uh -huh. Uh... No hi presupostos de banda, seguim tributs municipals sense marxar massa de l'economia. Tributs municipals. Eh, plantegeu amb totes les propostes que vosaltres eh, teniu pensat arribar. Impostos, faria falta augmentar-los, no? No, jo jo estic bastante contento con los, el nivell de impostos que hi ha en Cardedeu. Sí que me gustaría establecer més progressivitat. Ja no coso solo con criterios de, per exemple, el IBI, partims ara en moment que va per zones, no? Uh -huh. Entonces, el IBI también tendría que tener un criterio también de, de situación familiar. Es decir, no, no puede ser lo mismo que una persona jubilada con una pensión de 700 euros porque viva en una casa en el centro tenga que pagar el mismo IBI que una persona con una más, más renta. Entonces, hay que establecer un nivel de progresividad, pero creo que los impuestos de Cardoso son bastante aceptables. Uh -huh. um, per acabar una mica aquesta repassada d'aquests darrers anys, sense Marxant una mica del que és la política municipal, però sense sortir d'un tema que ha omplert moltes vegades el, el ple, volia preguntar pel procés d'independència de Catalunya, el posicionament Comú Podem. Mm. Aquí teniu, un, teniu unes representacions estatals, amb les seves opinions. Vosaltres, com a partit municipal, bueno, com Lo que hay que dejar claro que la institución del Ayuntamiento de Cardeus es de todo el mundo. Si esto de que el Ayuntamiento tiene que ser de un bando o de otro, no, no, no puede ser. Mm -hmm. Sí, la ayuntamiento está para gestionar el día a día de la ciudadanía de Granadaeo. Entonces nosotros no somos un partido independentista. Entonces, dentro de cómo podemos hay gente independentista, porque nuestro eje, nuestro eje de acción político es el social. No, no tenemos un eje nacional como tiene la CUP o tiene Esquerra. Entonces no, no entendemos la política en clave nacional. Entendemos en la política en clave social y el municipio es la primera, la, la primera línea de defensa para defender los derechos sociales de, lo, de la ciudadanía. Uh -huh. per, per exemple, en, us oposaríeu al no sé, per exemple, els llaços grocs, això és una cosa que us pot molestar? No, personalment, la llibertat d'expressió de sempre és... I entiendo muy bien los, los, los motivos de poner lazos amarillos, porque creo que lo que están haciendo con, con los, presos, los presos políticos eh, estando en la cárcel es una sinvergüecería, pero o sea, no tengo nada en contra de los lazos amarillos. Aquí, d'alguna manera, parlem quasi, o sigui, que són quasi opinions personals, que potser considereu que a nivell municipal no, no hi haurien d'entrar? Bàsicament perquè la gestió d'un ajuntament no es tracta de si hi ha llazos amarillos o no llazos amarillos. Es tracta de, de tenir les comptes ben distribuïdes, que la gent pugui viure bé en Cardedeu. Les opinions polítiques de les persones s'han d'expressar públicament porque si no estaríamos en, otro, en, otro, en sistema político y esto no, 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 no debería funcionar así. Entonces, no, no, no estoy en contra tanto que unos en su postura como en los otros. Siempre que haya una buena convivencia, no... Però vosaltres, no hay per exemple, en cas d'haver estat a, a govern, hauríeu obert les portes de l'Ajuntament un 1 d'octubre? Sí. Entrem eh, a analitzar una miqueta aquest programa, val, amb el que arribareu, amb el que podrem conèixer, entenc, d'aquí uns dies perquè eh, sí que, segons heu dit, en Comú Podem centrarà la seva política, i llegeixo textualment, en la defensa i blindatge dels drets socials de les persones, les polítiques d'igualtat de gènere i les accions contra el canvi climàtic. Mm. Eh, tenint en compte que són les primeres eleccions municipals a les que us presenteu, he volgut consultar una miqueta si hi havia un programa penjat o alguna cosa, però no he pogut trobar res que ja estigui ja publicat. Entenc que és que encara el deveu estar acabant sí, de... Sí, però bàsicament nosaltres ja partim d'una experiència municipalista, a dir, Hay una parte, como tú has dicho al principio, de, de, la, de la lista de varios regidores uh -huh. que han estado, como Nuria, eh, como casa como, casa Giovanna, como Jordi Mayol, eh, como regidores de Medio Ambiente, precisamente. Por lo tanto, tenemos, tenemos, un, tenemos un balaje allí que decir, encima del Ayuntamiento de Cardedeu, que decir, tenemos ahí un, un pozo de, de experiencia en el que hemos, eh, nos hemos nutrido mucho en esta candidatura. Eh, eh, nuestro eje es el, el eje social, porque bueno, nuestro eslogan de campaña es a Kardeo primero a las personas. Porque las personas tienen que ser el centro de todo. La vida es lo más importante que, que tenemos. Pero la vida tiene que ser una vida digna, pero también tiene que ser una vida sostenible. En el sentido, por ejemplo, ahora, ahora estamos viendo una cantidad de, de, de concentraciones de gente joven eh, contra, eh, contra el cambio climático. Entonces, Cardeo también tiene que ser puntero en esto. Sí, por ejemplo, adaptando las casas, adaptando, adaptando los pisos de nueva construcción a tener eh, placas foto, fotovoltaicas para poder tener eh, energía autosostenible, no recurrir a energías contaminantes. Entonces, eso, eso es muy importante. Desvetllant-se una miqueta, Ara, amb la repassada que hem fet els darrers quatre anys, ens has dit que ha molt, moltes propostes concretes, però... ¿Os ¿Podrías decir que qué son las tres medidas clave o en las que más se podrá partabrar de alguna manera la vuestra propuesta? Mira, la, la primera es la de la vivienda. La que he comentado antes del 30% de la vivienda uh -huh. de construcción nueva. Es una medida importante. Es una, una medida, para nosotros, una de las medidas estrellas que tenemos. Pero también nos ayuda al alquiler. Decir, hay mucha gente joven y no, no tan joven. Yo, por ejemplo, mismo, tengo 37 años y yo no me puedo ir a casa a mis padres porque no tengo suficiente dinero para pagarme un alquiler en Cardedeu. Entonces, Si quisiera irme a casa a mis padres, me tendría que ir fuera de Cardedeu. Tendría que renunciar a, a mi municipio. Y esto es una, una de las cosas que no se pueden tolerar. Si, si, no, porque estamos, si no vamos a tener un, un Cardedeu donde la gente no pueda vivir. Y eso es una de las peores cosas que puede, le puede pasar a un municipio. Entonces, tenemos que crear un fondo social para la ayuda al alquiler. A través de los servicios sociales, para la gente que pueda emanciparse de casa y gente que no pueda bajar su alquiler. Eso es importantísimo para nosotros. Otra de las medidas que consideramos estrellas para nosotros es la creación de un fondo para la ayuda para pagar gastos sociales. Estamos hablando de pagar dentista, gafas, atención psicosocial y atención eh, de, de, de fisio, porque es importante. Hay muchas familias que no pueden pagar a sus hijos eh, una, un dentista, un dentista o no pueden pagar una ortodoncia o no pueden pagar unas gafas o no pueden eh, llevar a sus hijos a hacer un masaje porque tiene una lesión en la espalda que puede, que puede trascender después una operación. ¿Cómo crearía un fondo de qué este tipo? Pues a través de servicios sociales, todo a través de servicios sociales, porque son los que conocen la realidad del municipio. Los técnicos del ayuntamiento son una de las cosas que tenemos, que, tenemos más importantes en, en, en Cardedeo, porque conocen la realidad del municipio. Mm -hmm. Es decir, conocen las, las penas y las penurias de la gente que vive en Cardedeo, porque se lo cuentan. Entonces, a través de, a través de, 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 de las, de las de las de los servicios sociales hay que incidir en esto. Es decir, lo que no, lo que no puede ser es que haya gente en Cardedeu que no pueda llevar a sus, a sus hijos al dentista, porque es que eso a la práctica al sistema al sistema de, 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 gobierno le ocupa, le, de, le, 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 lleva más gasto. ¿Cómo, cómo podemos cubrir esta despesa? A través de servicios sociales, a través sí, però... de la partida de servicios sociales. O sí, sigui, sea, tra... pero lo hemos de traer de un otro lugar. Sí, sí, pero, a... porque hay que ampliar la partida de, soci... de servicios sociales. Uh -huh. És una de les mesures que... Dir, o sigui, abans quan et preguntava el pressupost, què treus d'aquí i què poses allà, d'alguna claro, manera... Don, don, hay que redistribuirlo todo, hay que mirar qué partidas. El, el problema de, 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 el problema de, cómo se han hecho los presupuestos es que no sabemos exactamente en qué se van a gastar, exactamente si se van a gastar o no se van a gastar. Es decir, al bueno, no poder hacerlo de nosotros no hemos podido calcular todas estas cosas. Pero cuando tú calculas todo, tienes que calcular que el eje, el eje donde vas a gastar más dinero es en lo social. Y luego lo otro, lo, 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 lo juntas, lo al revés. Es decir, normalmente cuando se hacen unos presupuestos, pasa muchas veces que dejas lo que sobra para lo social. Uh -huh. Y no, aquí se trata de centrar el, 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 el grosor del gasto en lo social. Y luego vas jugando a rellenar las diferentes partidas para acabar centrando. Es decir, hemos pasado un presupuesto de 20 millones a 21 millones y, me, y con 200.000 mil euros. Ahora lo digo de memoria. ¿eh? Entonces. Creo que hay dinero suficiente para, que, para en ese sentido, para de eso. Dígame una última mazura, mesa, habitaja, al fondo social. Mira, cuando, cuando yo era pequeño, eh, teníamos una de las cosas más bonitas que he visto yo en, en los colegios, que era eh, las, los juegos escolares, uh -huh. es decir, que permitían, eh, tú también las, las ¿no? eh, permitían tener eh, actividades deportivas gratuitas para las familias, y encima mixtas. Con, con todo lo que ellos conllevan en el deporte. Entonces, vol, volveríamos a impulsar un, un sistema de, de juegos escolares. Uh -huh. uh, abans de passar a un últim bloc de preguntes ràpides, que ja això, el temps se'ns acaba, el uh, 26 de maig se celebren també les eleccions europees, que sovint passen una mica desapercebudes en una jornada com aquesta. Des d'en Comú Podem, insistiu prou de la importància d'aquestes eleccions. Sí. Explica'ns una miqueta. Bueno, está vinculado con lo que hemos venido el día 28 en las elecciones generales. Es decir, el, el, tenemos, un, tenemos partidos que quieren romper la convivencia como, como VOX. Y esto, el, primero hemos tenido una batalla en las, en la, en las generales que hemos ganado. Uh -huh. Luego vamos a tener unas, unas elecciones municipales. En las elecciones. Por suerte aquí no hay extrema derecha en Cardedeu. Hay derecha, pero no hay extrema derecha. Pero en Europa también. Y en Europa el proyecto europeo original, el proyecto, el proyecto, el proyecto europeo social. original que había, que por eso se construyó Europa, eh, está en peligro. Y nosotros, tenemos que una, una, nosotros somos un, un partido que somos creyentes en el proyecto de Europa Social. Entonces, hay, para nosotros es importante, porque muchas de las políticas que podemos desarrollar vienen a través de Europa. Uh -huh. Uh -huh. queda tiempo para dos preguntas bastante rápidas. Uh, -huh. una, ¿quién sería para vosotros un buen resultado el día 26? Bueno, nosotros salimos a ganar. O sea, parece un tópico ¿eh? y lo es. No, no, pero, pero no salimos a. la filosofía en la que... Partimos de que, eh, partimos que nosotros, como te he dicho antes, queremos ser la izquierda útil. O es nosotros estamos a la izquierda del Partido Socialista. Entonces, queremos ser la izquierda útil. Es decir, entonces, una izquierda útil tiene que gobernar. Entonces, veremos cómo están los resultados después, pero nosotros queremos, o sea, queremos y salimos a ganar. I ja, per últim, ara sí, per acabar, tens un minut de rellotge, i, i de rellotge calculat, per convèncer els espectadors perquè l'opció de En Comú Podem, sense demanar el vot, et demanaré, sí. eh, ens diguis per què és la millor opció el de cara el 26 de maig. Bueno, básicamente, pues, lo he repetido más de una vez en esta entrevista y lo repetiré en todas las que me hagan. Nosotros somos el, el, el espacio político que garantiza que nos vamos a centrar en lo social. Decir, no queremos un cardedeu que esté vacío, que es un Cardedeu donde la gente se pueda quedar a vivir, o sea, no, no queremos que nuestra nuestra gente en Cardedeu se tenga que ir a otros pueblos a vivir. Entonces, si queremos si, si queremos tener vivienda hay que apostar por la vivienda pública en Cardedeu porque es importante. Entonces dir, diría que somos el espacio político que garantiza que los servicios sociales en Cardedeu sigan creciendo y sigan llegando a la mayoría de la gente. Muchísimas antems, em se habla que han quedado tan sobrado un sagón. <laughs> 12 segons en dam comenten que tant sobrat, es veu. Eh, uh, bé, Quique, moltíssimes gràcies per haver vingut al nostre plató, acompanyar-nos a través de Cardedeu en aquesta entrevista. Ens tornarem a veure el dia 23 de maig, el dia del debat electoral, el, el, electoral al Teatre Auditori, i allà podrem acabar de perfilar i conèixer les vale. vostres propostes amb els altres candidats. Moltíssimes gràcies, ha sigut un placer. Gràcies.